By-election-o sana ponna nangachim, anga chanchia manderang namen uia aro ma·sia. Sorkario donge MLA kam ka·genchim ong·ode, bang·a neng·nikanirangko namen altue an·tang solve ka·na man·gen. Jani ko·ang biduana jani AMPC-na ruling-na phone-ode, phone-jaode development man·jawa ingiparangko da bebe ra·bone. Rakhamni songrangchi, banoba maibani Markusni songrangchi an·tangtangni area-ko galpilemingna, gambegriona kam ka·na, gambegrio ku·rachakna, ia ku·chakna ibagiparangni gimin aganarangko na·song bang·en nikenggen. Changsate na·simangko ia angni Dejakram Mix TV channel rimchaksoa. Da·alba anga ian da·ororo manderangni knana skenggipa, nina skenggipa, aro sawa mancha chegen, sawa mancha mai dakgipa ong·gen, ia result-na sengsoenga. Gambegre constituency by-election candidate-rangni gisepo sakgni ADC candidate-rang donga, uamang sakgnian Chief Minister-ni jikgiparang ong·a. Hai da·o na·simang uamangni agananiko knangchengna aro niangchengna. By-election-o sana ponna nangachim, anga chanchia manderang namen uia aro ma·sia. Maina by-election-ode maming jajrenga gri, maming chanchiani gri dongsoenggipa sorkarinan pungenchim ong·ode, chimangni MLA-ba sorkario dongpagipa ong·na man·gen. Aro da·alo sorkario donge MLA kam ka·genchim ong·ode, bang·a neng·nikanirangko namen altue ra·na man·gen. An·tang solve ka·na man·gen. MLA mangmang ong·e i·anggenchim ong·oba, dingtang dingtang department-rangming golpoeming kamrangko ka·na jakkigen. Aro Chief Minister baksa name altue kam ka·na man·gen. Jani ko·ang biduana jani AMPC-na ruling-na phone-ode, phone-jaode development man·jawa ingiparangko da bebe ra·bone. Na·songni YouTube-rango, Facebook-rango bang·en nikenggen. Na·song da·o bachi Sijurangchi, Rakhamni songrangchi, banoba maibani Markusni songrangchi an·tangtangni area-ko galpilemingna, gambegriona kam ka·na, gambegrio ku·rachakna, ia ku·chakna ibagiparangni gimin aganarangko na·song bang·en nikenggen. Uni gimin ku·rachakanichi ku·rachakani bang·en man·aia. Uni gimin ade kamchia mesokgen de. Ade iako dakanggen, iako ra·bagen, ine dal·e dal·e agana sikja. Indiba na·simang ka·sae angna vote-ko on·e chiatode, anga kamchi mesokgen. An·tangko anga Chief Minister-ni jikgipa ong·ani gimin rasong dake aganengani aganjaenga. Indiba anga chanchia Gambegre constituency-nade ian namchongmotgipa chance ong·a ine. Maina da·alo minister-ba, MLA-ba Chief Minister-ko grongna nanggenchim ong·ode, somai ra·e, appointment ra·esa grongna man·a. Indiba anga da·alo na·simangni MLA ong·e i·anggenchim ong·ode, maming somoikon ra·na nangjawa, angade noktangon grongna man·aigen. Ian angna kam ka·na bilongen altubegipa chol ong·gen. Somoiko ra·e anga an·tangba na·simangni gimin name aganna man·gen. Aro anga jegita uko jikgipa ong·e da·o bini constituency-ba dakchakenga. Anga bebe ra·a, mikkangchiba ua angni segipa ong·e angni constituency-naba dakchakgen. Maming chanchisoani gri da·alo politics-ona re·baja. Indiba apsan segipaan ia kamko ka·ani gimino anga name u·irikna man·a. Salantian bin baksa donge public-ni neng·grikanirangko ma·sia, u·ia, pringatam dakakon golpona nanganio ga·aka. Da·alo na·simang angko MLA ong·e watatgenchim ong·ode anga bang·bate bilrangko jakkalna man·gen. Na·simang namnikgenchim ong·ode angna ia cholko on·e nipabo. Anga angni man·a dipat public-na, mandeskana, na·simangko mikkango done anga kamko ka·na joton ka·gen. Maming jajrengani gri na·simang baksa anga apsan agangrike na·simango ka·donge anga kam ka·gen. Anga iako aganna sika. Unigimin da·alo anga skanggipa candidate ong·engon, na·simangni ang baksa dongpaniko nanga, na·simang ang baksa ka·donggenchim ong·ode, ango ka·donggenchim ong·ode, angaba na·simango da·alon ka·dongsoe dongsoenga. Hai an·ching da·o re·baenggipa by-election-o ia NPP party-na bilakbate kam ka·na, sorkariko bilakbatatna, hai an·ching, an·chingni a·dokni Chief Minister-na, Conrad Sangmana jakko on·pana. Maina re·anggipa MP election-o Nokgipani skani ong·a gita aro public-ni namnika gita gital MP-ko man·angaha. Unon namen chingni party-ko manderang aganaha. Indiba iade manderangni chanchiasan ong·aia. Haida maidakgipa namgipa ba jedakgipa miksonganiko Nokgipa ia party-na donsoaha, an·ching agana man·ja. Indiba mande ong·e an·ching da·alo ia government-ni kam ka·anirangko name nirikna man·enga. Unigimin an·ching da·alo angna puna ong·jawa, indiba ia Gambegre constituency-ni manderang NPP party-ko bilakbatatna aro an·chingni a·dokni Chief Minister-ni kam ka·aniko bilakbatatnasa angko watata ong·gen. Unigimin hai an·ching re·baenggipa by-election-o apsan ku·cholsan ong·e nangrime an·ching punaniko dakna aro angko bilakbate na·song seoke watatgenchim ong·ode anga na·simangni constituency-na kam ka·na rakbate aro nambate man·gen. Anu barang ni, ude parang ba, di dakin, aleng kau nang bak, ibok pun ibak pan, un ne tu sele saleng na di, madam na pun sai dok ning barang, mau hai, lu jak kau, president ya. Ya, nike dingtang dingtang manderang, jaja, jingting dakan ya, sir, mi jadi ang ani, vote di bang pasi mat nameng. Skanggipa chango 7200-rangni gita man·a mo. Gnigipa changode 1400-rangni gita man·achim. Indi mangba angna salengan badi anga ani saleng man·angjok. Badi saleng man·anggenchim ong·oba bilsisani ja·mano da·o MP man·angani. Da·ode bidi MLA-ko resign ka·jok. Da·ode an·chingni Gambegre constituency MLA dongja. Da·o by-election ong·chaina nangengjok. Ia jakpani noksa ong·jane. Na·sona agane donangwa. Jakpa ong·ja. Usioha, samsi aro bibalko na·song nikgen. Unoha angade chakatengane. Na·song da·si agana gita gual gual. Jawa lai anggen. Kaketko agane donange, na·song iako gisik ra·e dongbo. Aro anga na·songko nike agana sika, nijao dingtang dingtang party-rangna phone ring·naba donga. Darangko gisik sajane. Darangko anga gisik saja, angade na·songko kubongna haiba. Nijao dingtang dingtang party-rangna dakenchim ong·oba, ia sangode, an·ching gimik ku·mongna, ku·cholsan ong·e na·simangba vote-ko on·atchina angade mol·molangna haiba. Unigimin da·alo na·songko, dingtang mangsa ia biapo angni krongna miksonganide, ku·monganiko na·simangko on·pachina ine angade mol·molna haiba, ku·mongna haiba ne. Na·songni support gri angade amjaoba. Anga krengarioba anga MLA man·gen inoba public support ka·jaode angade man·jawa. Unigimin na·songni support-ko nanga. Da·alo na·song ia chikon ibatani bidingo nangna aganpaengjok. Mija 2018-ko nanga. Miksanga agana angna. Da·o agana. Da·o ian 24-oba aganpaengjok. Anga na·songna aganenga. Beben, anga MLA ong·chimode badianiba ong·e nangko, angaba MLA ong·na man·pajamo. Iba da·alo na·simang angko sioke nibo. Anga dingtang dingtang cholrangchi na·simang ia neng·nikaniko anga solve ka·na joton ka·tongmotgen na·songna aganangengane. Ma·siakon bamo, unigimin na·songni ia neng·nikani je dolonggimin, je hemenggimin, na·simang da·siba golpo ka·enga, pangnaba golpo ka·enga. Iako anga man·genchim ong·ode, anga dingtang dingtang cholrangko sandie, na·songna iako dakchakna angaba kang·kare ka·enga. Da·alo anga na·simangni bil on·atako nangenga, angko jakkale nibo. Ambino na·song angna vote on·achi, Nokgipani ka·saachi anga chegipa ong·genchim ong·ode, anga na·simangna an·tangko on·kange aganangenga, anga na·simangna kamko ka·na ong·katjok, anga na·simangna kamko ka·nan re·baenga, na·simang angna vote on·ode, angaba na·simangna kam ka·skagen, aro na·simangna, na·simangni nanganirangko angaba dakna, chu·sokatna joton ka·gen, inba na·simangni mikkango anga kang·kare ka·e ku·rachake donangengane. Unigimin bang·e agana sikja, dinma ku·monge nibo. Anga chanchia. Gipin biaprangoba ku·mongtokenga. Unigimin na·songni biaprangoba angade ku·monggen ine ka·dongsoenga. Da·alo an·chingni saksa pagipaba an·ching baksa ong·engjok. Uandake apsan dake gipin biaprangoba, ua Salengoniba, ua NPP-oniba, bang·batan an·chingna re·bae ku·monganirangko dakengaha, unigimin Nokgipa Isolni sikaniba ong·naba donga, aro na·simangni ka·sae vote on·achiba anga chegipa ong·na man·gen ine anga ka·dongsoenga ne. Unigimin hai, ia changode na·simangba dingtang dingtang irangna dakgija. Nokgipa Isol angna jeko, je uianiko, changa sapaniko patiahachim, uako saketao jakkale na·simangna jangdike on·gen ine, indake agane donangenga. Sakantikon anga kusi ong·tetin, na·simangni angko rimchaksoani angaba kusi ong·en mitelbea. Kusiba ong·aha na·simangko nikemingna. Andaba bilsirangni ja·mano anga na·o nikpiltaiaha. Gimikankode anga nikna man·ja, chingchi anggipa goan saksa saksa nikjaiamo. Indiba da·alode anga songona re·baanigimin, bang·batako nikna man·anigimin anga kusi ong·jok. Aro jemangan gipin party-oniba an·chingona re·baeming kam ka·na an·tangko kangkare tariengachim, uamangkoba anga bilongen rimchaksona gita kusi ong·bea. Unigimin an·ching sakantina Nokgipa Isol mikkangchi bang·e patichina, na·simangni ia Murigri songba mikkangchi silroro namroroko ong·china, an·chingni Gambegre constituency-ba silroro namroroko ong·china. Da·o na·simang uamang sakgnini agananirangko an·tangtang knana man·aha. Uamang sakgnian Chief Minister-ni jikgiparang ong·a. Indake uamangba public-ni neng·nikanirangko jat aro a·songni namgnini gimin kam ka·na chanchianirangko Madam Medap Chandee A Sangmani agana gita manderang mai dake neng·nikenga, mai dakgipako kam ka·na nanga, iani gimin chinga nokdang ge·sani battampring golpoanio ian ong·a ine agana. Bebean ong·a, an·ching game cha·giparangba nokdango jikse damsan dongmitingo pangnan knalo maiko kam ka·chenggen, maiko kam ka·e bi·sarangna tangka paisako man·e dakchakgen. Uandake nokdangni pilak nanganira damsan donge iani giminde ku·mongani aro chanchianide dongaiamo. Indaken da·o madamni aganaba ong·ade ong·a. Uamangni agana gita uamang sakgnian, uamangni segipani Chief Minister ong·miting somoio, uamangni sorkarini ong·miting somoio, mai dake a·songna jatna kam ka·a, mai dake sorkario donge neng·nikanirangko man·a, iarangko bisong an·tangtangba uigiparang ong·jok. Sakgnini gisepo uamangni agananirangko mesokatengon, saniba aganako saoba ong·nikgen, saniba aganakode saoba ong·nikjanaba donga. Apsande ong·jokna man·jawa. Indiba mitam manderang uamang sakgnini gisepoba nisosae, knasosae nina skenggiparangba dongenggen ine sangade ia video-de taribaanide ong·aia. Na·simang an·tangtangan video-ko niming uiaignok. Na·simang uamang sakgnini gisepo maiba agana skani dongode an·tangni chanchiako comment-o janapatpabo. De, nisoenggipa sakantikon mitela.